Hîrê, a xerpetayî ronişena, nişena ro, hadişena, hadena. A xarpêtayî nênişena ro, a xarpêtayî nêronişena. Şima vînenê, no R O hem pa taw vajîyo, hanî a xarpêtayî nişena, hadişena. Nê, a xarpêtayî nênişena, nêhadişena. A xarpêtayî nênişena ro. Hanî hem pa vajîno, hem no ro pêra vejîno. Peyima ver yeno, hem peya ver yeno, hem vera ver yeno. A sewregayayî ronişena. A sewregîya nişena ro. Hadişena. Ma dêrice, ma dêricime. Ma, şima kam ê? Şima se gure kenê? Ma, şima kunca ra ya nişenê, ronişenê, nişenê ro, hadişenê? Ma Çêrmugayayî ronişenê. Çêrmugi de nişenê ro. Çêrmugayî nişenê ro. Çêrmugayî hadişeme, hadişene, nişene. Ti tirk ê? Ti tirk a? Nê, ez zaza ya. Ti Çêrmugayî ronişena, nişena ro. Ti Çêrmugayî nişenê, nişenê ro, hadişenê, hadenê. He, ez Çêrmugayî nişenê ro, ronişenê, hadişenê, hadenê. A paliyayî ronişena, nişena ro. A paliyayî hadişena. A mamekîyayî nişena ro. Nişena, hadişena. A paliyayî ronişena. He, a paliyayî ronişena. Eno vuno a palî de nişena ro. He, a paliyayî nişena ro. Nê, a mamekîyayî nişena ro. Ma areyicime, ma areyice. Ma xarpêtayî hadişeme, hadişene. Ma xarpêtayî nişene ro. Şima areyij ê? Nê, ma areyij nîme, ma areyij nîye. Şima anî numunî jubînîyat, jubîn ra viperserê, pers kerê, şima weş kenê, weş vajî vîr şimayî yenê, vîr şimayayî bîya avehenê, vindenê. Heşt, şima zonê Xarpêt, vaharê Hazarî, baharê Hazarî. Deşta Xarpêtî, wara Xarpêtî, Diyarbekir, Semsûr, Sewreg, Pali, Dêsim, Çabakçur, Çolig, Motxî, Bitlis, Erzurum, Sewaz. Şima anî persî, persê adayî ra, eno vuno cêra ver yenê. Şima jubîn ra, jubîn ra, jubînîya vipersêrê, jubînîyat vivacêrê, vipersêrê. Çond foyî jubînîyayî vivacêrê. Hewû hen vîr şima şunê. Ju, pêrunê to Xarpêt ra yê? He, pêrunê mi Xarpêt ra yê. Ya nusîyo gere he ya he ya. E, pêrunê mi Xarpêt ra yê. Pîyerê mi Xarpêt ra yê. Pêrunê şima Çabakçur ra yê? He, pêrunê mi Xarpêt ra yê. Şima nînûnî mê ayayê jubîn ra vacêrê. Pêrunê to Xarpêt ra yê? Nê, pêrunê mi Xarpêt ra nîyê. Çabakçur ra yê. Pêrunê şima Çabakçur ra yê? Nê, pêrunê mi Xarpêt ra yê. Pêrunê şima Dêsim ra yê? Nê, he, pêrunê ma Dêsim ra yê. Pêrunê şima Semsûr ra yê? He, he, heya, pêrunê mi Xarpêt ra yê. Panc, pêrunê şima Mamekî ra yê? Pêrunê şima Mamekî ra yê? He, pêrunê mi Mamekî ra yê. Pêrunê şima Erzîngan ra yê? He, heya. He, pêrunê mi Erzîngan ra yê. Pêrunê şima Erzumî ra yê? He, heya. Pêrunê mi Erzurum ra yê. Pêrunê şima kişta ra yê? He, pêrunê ma, pêrunê mi kişta ra yê. Pêrunê şima Sewast ra yê? He, pêrunê şima Sewast ra yê. Yanî pîyerê şima Semsûr ra yê? He, pîyerê şima Semsûr ra yê. Yanî mana pîyerê pêrunî jû yo. Yanî jew. Ha, jû ya. Hama mana ya. Yanî aynî mana ya. Şima nînû mê ayayî virazê. Hama, yanî ze pêrunê şima Mamakî ra yê? Nê, pêrunê ma ya pêrunê mi Erzîngan ra yê. Hewû hen şima jubîn ra vivacêrê, vipersêrê, pers kerê, şima weş vîr kenê, weş musenê, weş sinasenê, weş sesenê, weş sixsenê. Sinayîşê zonî kenê. Yanî her cayê şima nê şehirêkê anaya, yanî şehirêkê yê anaya nusîyayê, yanî sukeyê yê anaya estê, jubîn ra vipersêrê, hem pe aynîya vernamî ra vacêrê. Numune, pêrunê şima Xarpêt ra yê? Nê, pêrunê ma Xarpêt ra yê. Pêrunê to Çabakçur ra yê? Nê, pêrunê mi Xarpêt ra yê. Pêrunê ma Xarpêt ra yê. Yanî pê aynîya vernamû ra ze, yanî pêrunê înû Çabakçur ra yê? Nê, pêrunê dînû Dêsim ra yê. Yanî pe vispa vernamî, yanî vispa zamîrî jubîn ra vipersêrê. Yanî pêrunê înû Mamakî ra yê? He, pêrunê înû Mamakî ra yê. Pêrunê dînû Mamakî ra yê? Nê, pêrunê dînû Erzîngan ra yê. Hewû şima ewata musenê. Hewûn şima jubîn ra vipersêrê, yewûn şima musenê.